Doymuş annesi, hıklamaya başlamış. İyi, burada rüzgar yok. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Gel abi. Televir al bak. Yazım ha. Bir de amcayı da sil, amcayı da gitsin. Güneş hep şöyle olsa açıp kapatmaz da çocuğa baksa kollarını açarız. O poşetlesinler dışarı ver, onları koyup kocanmasın. Kolları bacakları güzel güneşli ısınır. Şimdi bu çaşır iltihaba mı iyi geliyordu? Ne? Çaşır iltihaba mı iyi geliyordu? Kansere de iyi geliyor. Kansere de mi? Kanseri de ben de. Şeçere dediler ki çarşı değilmiş dedim, tansiyonum çıkartır.